Takuuk. Nutsannik imaattoriga. Wow. Torrak. Wow. Okay. Tulluaq. Qaa. Nutsanneq qiliinnarlugu taamatut. Snappilaariarlugu imaattunut kammalaatit. Yeah. Ja. Unnia silarsuarmi allami. Nunarsuarmi allami. Dimensionimi allami. Social mediat matuneqalersut. Ja. Ja, ja. Ja. Sumigooq? Assut. Sunagooq? Tassaniorpasippoq. Soorlumi paasinarpoq. Illit aamma mobiilernermik soorlu. Illit mobiiliinnaavittaravit. Ja. Uanga mobiilera uaniitiinnaavinneq ajorpara. Kisianni soormita matuleraat? Eqqarsaatigissavarput. Imaluunniit takussavarput. Eqqarsaatigilaarlugu. Okay, immaqa takusinnaavarput. Ila, takuniartigu. Qaa. Ja, 20 sekunder. Allaammi. Qaa, massakkut eqqissivillutit ila. 10. Eqqissivillutit. Isiginnaassuat. 5. Suit. Piareeqqusi ila. Aallartilerpugut. Qummukaqqinningaassutit. Det kan jeg. Sunagooq? Sunagooq? Takulaaruk. Sunagooq? Sunagooq? Suna? Ja, hallo. Sunagooq? Ja. Sunagooq aallartippoq. Isiginnaarluarisi. Nå, suna. Ja. Ajuusaarutigaarput. Taamatut aallartinnerput. Kisianni sunagooq massakkut aallartippoq. Unnuk mannalu nutaarsiassaatigut assigiinngitsuupput, ilaatigut Kiinnat atuagaateqarfiat matulerpoqooq. Kiinnat? Ja. Nunatta atuagaateqarfia? Naamik. Facebook Kiinnat atuagaateqarfiat. Suama. Facebooki. Nå. Taava aamma Olsenimi inatsisit allanngorneqalerpunngooq. Suna? Olsenimi. Aa, oo. Aallaqqaasiutigissavarpulli. Uanga anaanaga Olsenimi kinguliaqarpoq. Aap, torrak illit pajuk. Kiinnat atuagaateqarfiat. Aa, Olsenimi kinguliaqarnikuuvoq. Matuneqalerpoq. Suna? Facebooki. Kiinnat atuagaateqarfiat. Nå. Matuneqalerpoq. Taamatut aalajangiisoqarneranik peqqutaavoq. Inuit maalaartartut pisariaqanngitsumillu avitseqatigiinnittarneri. Minnerunngitsumillu inuunertik nittartakkap avataaniittoq puiulersimammassuk. Suna? Suna? Puiulersimammassuk inuunertik avataaniittoq nittartakkap. Inuunertik puiulersimagaanngooq. Neriuutigineqarpoq matuneqarnerata kingorna inuit silagissuarmi. Silagissuarmi. Pisuttuartartut amerlanerulissasut. Ka. Inuunertik puiorlugu, puioramikku pisuttuartalerlutik. Oo, aatsaat uanga taamani. Massakkut sunagooq aallakaatipparput toqqaannartoq. Tassa nutaarsiassanik saqqummeerujoorpugut. Massakkullu inuusuttunut tunngasoq saqqummiutissavarput. Inuusuttut atoqatigiinneq soqutigiunnaariartuinnalerpaat. Aa. Tamanna Snapchatip pilersinneqarnerata kingorna ineriartulersimasoq ilisimatussutsikkut paasisat uppernarsarpaat. Sunagooq? Taamaammat. Taamaammat. Snapchat. Taamaammat. Taamaammat. Inuit puiuarnissaat anguniarlugu Snapchat aamma matuneqalerpoq. Atoqatigiinnerup silarsuaa ineriartortuartuusoq qangarsuummalli nalunngilarput. Inuttulli naapeqatigiittarneq eoquserneqarnikuunngisaannaraluartoq Snapchatip kingorna nalinginnaajunnaariartulerpoq. Tassungalu peqqutaavoq assinik aviteqatigiippallaarneq. Assi. Assi. Sila. Assit. Ja, matuneqareerpat suliffeqarfimmik inunnik. Suliffeqarfimmik. Suliffeqarfimmik inunnik naapisitsisartunik ammaasoqarumaarpoq. Maannalu. Naapisitsisarfimmik. Maannalu Olsenimi inatsisit tikeriarutsigit. Naapissillutik. Naapinneq. Naapillutik. Ja, tassa. Naapinneq. Olsenertartut Kattuffiat, tassa UK. Naa. Aalajangersimapput Olsenimi inatsisit allanngussasut. Taanna tikilaartigu. Ja, Olsenimi tassa inatsisit allanngulerput, tassa pointinnariaaseq nutaaq pilersinneqarami. Qanoq? Tassa nallukattat 2-miit 4-mut, taakku maannakkut 300 pointinngussapput. 5-imiit 7-imut 200 pointi. Kiisalu 8-miit 10-mut 100 pointiussallutik. Olsen ajorsarfiusoq. Peerulli. Taavalu issi tigummisimagukku kingullertut ajugaasoqarpallu. Taamaalillutik pointitit nungussapput tassa aallaqqaataaneertutut ilillutik. Sunagooq? Tassalu Olsenertartut Kattuffianniit UK. Atat? Takoqqikkumaarparsi. Silalu qanoq Olsen piniarnersoq paasiniariartigu Sofia Enoksenip takanna. Sofia Enoksen. Torragaakkit. Seqineq. Seqineq. Inngiasunneq ajunngitsuuvoq. Malugivara seqineq. Ja, silagissuaq. Takkutilersoq. Silagissuaq. Ja. Torrak. Ja, tassalu silassaq saqqummiutereerparput. Sunagooq naavoq unnummut qilanaarluutigisinnaavarput. Kinamita ataataava naggaserneqartussaammat, Antuup ataataa paasineqassaaq kinaanersoq. Social mediamita matuneqaraluarpata inuit qanoq issappat eqqarsaatigiummeriasaariga. Takorloorsinnaavara uanga imaat inuit susassaaleqilissasut. Ilaa. Ja. Taavalu immaqa aamma nalullugu ingammik ukua social mediaqarnerata, social media ineriartupilornerata nalaani inunngortut. Immaqa nalunartissavaat qanoq inunnut ima, toqqaannaq attaveqarnissaq, imaluunniit kammattaartornissaq. Assut naluara, ilisimatuunngilanga, kisianni takorluuinnarpara. Assut immaqa ajussanngilaq kisianni tassami sungiussissapput. Ilaa. Ja. Sukasuttoqattaartalerluni. Oh yes, aliana. Hallo. Imaluunniit sianer. Naa taanna. Ja. Inuk angerlarsimava? Naa. Bye. Taava ingerlaqqittariaqarluni. Illit social media ajunngitsortaaserivigit social medianut ilisimanni? Soorlu attaveqarsinnaaneq kikkunnulluunniit, sumiikkaluarpataluunniit. Soorlu uanga ikinngutaarpunga illoqarfinni allaniittut imaluunniit nunani allaniittut. Taakku tusariaannaavakka qanoq innersoq. All right. Qanormi taava inuit isumaqarpat? Takulaariartigu apersuiartorneq taanna inunnut assigiinngitsunut. Mathias, illit isumanni social mediap iluaqutai suuppat? Tassa uanga isumanni qanoq iluaqutaasorujussuuvoq soorlu attaveqarniarnermut kammalaatinik imaluunniit ilaquttanik. Taakku iluaqutigineruai. Soorlu suna tamaat ajornanngissuarluni inuit allat nalunngisarilernissaat. Soorlu ajornanngissuaraq. Eqiasukkaanni iluarulaarpoq, kamma naaporigaluarlunga allaffigiinnarsinnaalluni. Ja. Og jeg synes sådan, at man kan Isumaqarpunga inunnut allanut attaveqarneq ajornannginnerusartoq. Aamma ikinngutit sulerinersut malinnaaffigisinnaallugu. Venner laver. Det er sådan, man kan Isumaqarpunga inuit attaveqaqatigilluarsinnaallugit malinnaaffigilluarsinnaallugillu. Kamma attaveqaqatigiilerpoq soorlu. Taamatut attaveqaqatigiinnerulerpoq. Taava. Iluaqutitarivai taamatut? Ajoqutitaqarpami? Assut immaqa atuarnerup tungaanut ajoqutaasinnaasarpoq. Annertuumik. Qanoq soorlu ajoqutaasinnaalluni? Ila fokusererniarluni atuarfimmi kisianni mobiili social media ajoqutaasinnaasarpoq. Taama suut ajoqutitarivai? Imminut tatigiunnaarnermik kinguneqarsinnaasarami. Assersuutigalugu Instagramikkut tusaamasat assikkut isikkorissut nuillattaagaangata. Soorlu ima hej uanga ima aamma taamaakkusukkaluarpunga, aamma taama pinnertigerusukkaluarpunga. Aamma tassa taanna eqqarsaatigaluarpara immaqa atuarnermut. Ja, soorlu unnuk aamma immaqa pigaarpallaarluni arlaat social mediarusaarluni. Ja. Taava ajortortaa immaqa qinngasaaruttarneq. Immaqa social media qinngasaaruttarneq taanna ajoqutaavoq. Ja. Det kan være sådan, de fleste unge, de Ilaatigut inuusuttut imminut tatigiunnaarsinnaasarput. Namminiussusertik atorunnaarlugu allat assiginiaannalersinnaasaramikkit. De prøver at være ligesom andre, sådan, hvis man kan sige det på den måde. Ja. Social mediani assit kusanartut, arnat kusanartut, imaluunniit inuit kusanartut, nuisaneri, taakkua. Ja. Ja. Illit suut ajortortarisinnaagaat eqqarsaatigaat? Uanga eqqarsarpunga taakkua inuusuttut arnat, arnanngulersut isumaqatigalugit imaluunniit soorlu inuusuttuaranngoriartornermi imaluunniit inuusuttuaranngoriartornermi ilaa misigissutsit sakkortunerpaaffianni taavalu inuit allat eqqarsaatai eqqarsaatiginerpaaffianni. Imminut tatigiunnaarnermik kinguneqarsinnaanera qanuunerpoq. Kisianni imaassinnaasoq allanut peqartoq soorlu taanna nukappiaqqat aamma inuusuttut angutit taakkua eqqaavaat, qinngasaarunneq. Ila, kinaasinnaagattaluunniit skærmip tunuani. Ja. Taava kiinavik atunngikkaluarlugu kisianni Isaasalerluni sapiinnerulersinnaallugu. Taanna. Illit qanoq isumaqarpit? Ja. Kisianni aamma immaqa piffissaq qanoq annertutigisoq atortarneripput immaqa aamma eqqarsaatigineq ajorparput. Nå, ila. Soorlu ila Facebookiinnaavilluni imaluunniit Instagram allalluunniit. Piffissaq qanoq annertutigisormat qanoq tassami atortarparput. Ila. Sumummi taava allamut atorsinnaassagaluarpa taanna? Ja. Eqqarsaammerneq. Sunamut takuniarparput? Takulaarlugu. Imaattoq. Taakkua. Ja, pitsikkut takulerpagut. Ja, ja. Ja, mobiiligaanni takupallalaariga. Ja. Takulaartigit. Ii, qangami taava Johanne iligilerukku. Hej. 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 Qangami. Ilummut. Kipivillunga. Uangalu. Assut. Naamik ilasia, unaana ilasia allaaneq. Inuk. Aa, inuk. Ja. Ilasia allaaneq. Aa. Ilumut qangami kipilivillunga. Ja. Ja. Qamittooqattaarpit? Ja. Immaqa pissangalaartunga qangalillu takoriaratta. Uu, qamittoorsuataarputit. Uu. Suli sungiusalaartarami. Biileqarpa? Naa. Aa, aa. Susaravit-una atutsaqartaraluarama? Aa, uanga atutsaqartaraluarama. Naamik, immaqa. Uangaana tutsaqartaraluarama. Taava tutsaqarnagara. Qangarujussuarlu uanga aatsaannguaq tutsaqarpunga qangali takugakkit tusarfiginikuunngilassi sivisuumik. Naa, tassami uanga tutsaqartaraluarpugut aamma ilaa. Ilaa, ilaa, unga. Ja, tassami. Allaat sumut tutsaqarlusi? Qangami kaagilioraluarpugut aamma, soorlu kisianni illit takkunnik. Ilumut kalerrinneqarnikuuvunga. Kisianni tassa kaagilioraluarpugut. Kisianni alianaaqaatit, soorlu. Ja. Ajorinngilara aamma soorlu taamaalaarsimaguit. Soorlu tutsaqanngillat taassutit. Ajorinngilara. Uangaana kipilivillunga sianertunga kiisami tiguat tutsaqaraangama allaanngilaq iliinnartarit. Naamik, uanga aamma tutsaqartaraluarpoq, sianertaraluarpunga. Naamik. Io. Immaqa normumik kukkusumik sianersimavoq. Uannut aamma taava sianertanngilatit. Ilumut iliinnartarpat? Nej. Takussava illit normut aatsaannguaq tassa sianerfigivakkit tiguat. Aa, kisianni ja, tassa taanna normu. Immaqa taava Tele arlaatigut ajoquteqarsimasoq. Uanga aamma kipiliivinnikuuvunga assut sivisuumik. Taava Tele aalajangersimagaara oqaluussinnaanngitsugut. Tassami, imaassinnaasoq. Eqqumiiginnarigaanni taama sivisutigisumik tusanngitsugut. Uanga aamma eqqumiigivara. Kammaginerpaavakkit, tutsaqartuaannarputit, sut tamaat eqqartorsinnaavarput. Ja. Tutsaqanngivittutit. Tassami. Kisianni kipilivillunga kiisami tiguat, qujanarujussuaq. Kisianni uangaana aamma kipilivillunga tutsaqartaraluartunga. Ilumoortumik allaat kaagilioraluarpugut, igiinnartariaqarlugu kaagi. Ajunngilaq, pereersut taanna pereerpoq, uanga naluara ilisimanngilara kaagiliorsimasutit. Ja. Kisianni tutsaqaraluarpugut, aamma SMS-erfiginikuugaluarpakkit. Ja. Tassa. Normumik kukkusumik sianersimassaatit, uanga sianerfigineqarnikuunngilanga sivisoorujussuarmik. Ilimaginngilara, aamma ilimaginnaavara illit soorlu. Ilimaginngilara. Eqiagisinnaagimma. Arlaatigut uanga kukkugama. Uanga ilimagivara tutsaqarfiginaveersaarsimagissinga kingullermik ima ingattarsernerarakkit. Taava ima isumaqarpunga illit arrassimasutit. Nej. Aa, tassami uangaana sunaana ajornartorsiutigigiga. Kingullermik oqarpunga. Sunaana illit ajornartorsiutigigiga uanni. Takuuk, kingullermik oqarpunga ingattarsernerarlutit. Nej, ingattarsinngilanga uanga tassani. Ilumut. Oqarpunga immannguaq ingattarsilaarputit aasiit. Taava tutsaqanngilatit sivisoorujussuarmik iliuaannarlugulu. Aamma ingattarsorsorigamma una illit immaqa tutsaqanngerujoorsimasutit. Naamik. Ilumut. Taamaanngilaq. Ilumut. Taamaassimassaaq. Qanorluunniit. Aporniaqinagu. Apornavianngilara qanoq aamma. Takuuk, haa, ingattarsersorivarma. Apungajappoq. Naamik. Kisianni tissinarsivoq. Imaappoq, tupalluk. Kisianni maqaasisimavakkit assut soorlu aamma kiisami tiguit, imaluunniit kiisami oqaluuttugut alianaak. Uangaana sianertunga. Ja, ila. Tassami kisianni ilaasoq, kiisami ilagiittugut, kiisami ilagerusukkimma alianaak. Qujanartumik ila iliuuseqartarama. Iliuuseqartaratta. Uangaanerusoq kisianni aap. Ila unga. Angerpoq. Aamma nutaarsiassaateqarpugut. Aa. Suna? Naartulerama. Wow. Pissanganaq. Qanoq taava aalajangerpisi tassami soorlu? Paariinnassaaq soorunami. Aa, tassami. Festersuataartarpusi, taava unippisi? Festertarunnaarpisi? Festissaarpunga, unga festertarpoq suli, kisianni kamaappaa qangama soorlu. Illit aftaqataavit tassani? Saama. Illit tassani aftaqataavit? Aa, nå, takuakkit. Nattaqatigiippisi? Eqqaariataariuk, kisianni kingusinna. Sooruna oqanngittusi uannut? Aatsaat uanga eqqaariasaariga. Sooruna oqanngittusi sugassi? Naamik. Aatsaat uanga eqqaariasaarpara. Tujorminaq. Isertungalu isereerngikkuma ingerlasoq kisianni soorlu. Oh my God. Aatikkunarluni aaneqaq. Aagak. Aa, aatittutit, okay. Qanorluunniit susarpusi? Asulissi efteqatigiittarsi ilammaartugut. Illit efteqataajuaannarnikuuvutit, kiisami efteqataanngillutuartusi apeqqutigivakkit. Eqqaariataarigaanni takullugu. Kisianni sooruna ungaap eqqaanngikkaatit? Taanna qanoq eqqumiippallaaqaaq ilaanngitsutit. Kisianni sooruna ungaap eqqaanngikkaatit efteqataasimasutit? Naluara, sivikikkaluaqaaq, halortissimassava halor. Qanorluunniit. Qaasui. Suu taamaammat una tutsaqassaartutit. Soorlu susariarassi. Vitsi takuuk. Takuuk ingattarsersorivarma uffa. Naartuuvutit pilluarit. Qujanaq. Kina taava kuumuuaalerpa tigummiartiulluni? Uanga. Naamik. Neriuppunga illit kuumuuaarusussinnaasutit. Ja. Kisianni eqqarsaatigilaassavara aamma soorlu tigusanngeriarakku telefonit. Taavalu efteqatigisariarakku. Uanga aamma eqqarsaatigilaassavara. Efteqatigisariarakku taava soorlu. Efteqatigisariarakku. Illit efteqataajuaannarputit. Imaappunga taanna qanoq efteqataanngitsutit. Kisianni uumma pilluaritsi. Qujanaq. Uanga aamma eqqarsaatigilaassavarput ilumut kuumuuariorusunnersunga. Soo. Sooruna eqqarsaatigeqqaartariaqarit? Illit nammineq eqqarsaatigeqqaarniaruk. Eqqarsaatigeqqaartariaqarit. Illit aamma. Tu ilumoortumik, so what the fuck? Qanoruna qarasaqarpit? Qaa illit imaattut taamatut oqaloqqusaanngilatit. Sooruna? Oqaasipiluit nuannarinngilakka nalunngilat. Kisianni oqaasipilunngilanga. Oqaasipilunneruvoq. Qanoq oqaasipilukkama? Oqaasipilunneruvoq. Oqarnianngilanga nuannarinnginnakku uanga oqaasipilulluni. Kisianni soorlu efteqatigisinnaavat angutaatiga. Takuara sivikitsuararsuarmik taamaammat aatsi puujoraluarparaluunniit takuss. Naartusunga. Naluarami. Naartusunga. Taavalu tutsaqanngerujoornikuuvutit. Illit sooruna eftertippiuk uffa naartusutit. Oh my God. Eftertinnianngikkaluarpara sianerfigisaqattaaraluarpara tigussanagulu. Taava taanna qanoq tiguneq ajoraa. Qanorluunniit marluullusi efterujooriarassi. Qanorluunniit. So. Kisianni isumakkeerfigivakkit ajunngilaq soorlu. Kuumuuaajumaarputit ajunngilaq. Uanga tassa taama ajunngitsigivunga. Ilumoortumik tassa taama ajunngitsigivunga. Suut pisiniassuugut? Kalaaliaqqama. Allaanngilaq uagut eqqartuleraangatsigit eqqumiilaartuaannartoq. Pitsikkuungaarlu. Naa, sooruna? Naluara soorlu pinertaa misigisimasartunga. Allaanngilaq qanittuararlu. Peqqusiileqilerpunga kiisa, soorlu. Ja. Qanuunerpoq. Ja. Kisianni qujanaqaaq Johanne akuersisimasoq. Ila, imaallaat tigummiartigiussuaa. Illit kina upperiviuk? Johanne imaluunniit Pitsi tutsaqartarsimagaluartoq. Soorlu pineq ilimagineruara Johanne. Soo, soorlu pineq. Soo. Naluara sooq. Nej, sådan ta, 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 ta. Okay. Nå. Inuusuut naanialerpoq. Ilumut. Pingasunngorpoq tulliani aallakaatitseqqikkumaarpugut. Nalunaaqutaq arfineq-pingasunut. Facebookerput malinnaaffiginiarsiuk. Inuusuut allariarlugu. Ja. Takuss.